Gimana kalau uang ini dari jajanin di warung Pak Haji? Siapa tahu ada jajanan yang menarik. Waalaikumsalam. Adek mau beli apa? Beli apa? Ini berapa? Oh, mainan. Itu 500. 501. Iya. Kalau segini berapa? 11.000. 2.000. Makasih. Sama-sama. Hai, tadi Darin udah beli kado-kadoan di warung Pak Haji. Ini kado mainan, di dalamnya ada hadiah. Harganya 500 satu kado. Tadi beli 36 kado. Yuk kita unboxing. Hai, kita buka yuk kadonya. Ini mainan. Ini ada Cimi, Tata, Koya, banyak. Yang ini. Suka apa ya? Ini adalah kartu buat laki-laki. Selanjutnya, ini Tom Jerry. Ini ada. Wah, ini teman-teman. Di sini banyak itu apa? Robot-robot. Ini orang yang pemainnya game. Ini apa? Oh, ini ada apa? Ini sama kayak yang ini, tapi ini aku